номері фоконың фейнштейні дей мәні. Түшінді көрген номері мәні қолымды үшәп тұрым маң келі. Хоп, машинеге ярастымы, йомы? Лайк басылы. Әлекен номері хаққаттан жинді сәйкен. Бұ чемпионы номері Абдумалик Халак. Окамызы машинерге тақы оттылы. Оке, номер хаққаттан ярығыр ешінді таққансыз. Көпчілігі қызып отқан савал. Немеге оке X қаттуқы? Фамилиям Халак, флеги үшін, үшін таңыз X қарқыны. Үшәңгі мастылаштырып? Үшәңгі мастылаштырып. Оке, сіз олдызге біттәс кеп тұрып, 100 мін доллар. Сән емә, шу номері сот мәңгесі сот әсімі? 1 миллион доллар берсем сотым. Енді бұл соға, қадия. Дәже, мен бұл президент соғасыны отамға бердім, отам хайдарлады. Болам, сәңге бұл ярашмайды, сән чемпионсан, сәңе деген деп қайтар берілі өзімді. Гәпші, шүй жағы кетті, лайк басы қойылы өкелі. Оке, бірінші боп, ол сізге сертификат бердім. Не наурыт қыберем әндіп, ән ақыр көп сіз кем осыз, не бәге? Енді... Мән оке машинан сату ордыз ойлам мәне? Я, енді бәрі отақон еңгі машинада мазақ жүрсіладым, теймадым. Өзі өшін қылдырмадым, әм өттім, жауап олам, үшінде үрурам әндегенлер үшін теймадым. Енді өзімге бергенлерден кен, қылдырмасам бұмайды. Ниет қиған бөсейлі, сілігім лайк басып қойлі, иншалла сілігімінен бұндан әбзорларын тақамызы. Хоп, сілігі сау алды. Қарелі, тақоны номер ашып тұрыпты мы? Номері тақ ашып тұрыпты мы? Комментарі қалдырыйлі.